Itu kalau nanti dia dari laptop, jelek suaranya. Shalom. Huria ni Tuhanta, andorang so masuk hita, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Amin. Huria ni Tuhanta, tapahohom ma rohanta, marende ma hita sian nomor 123, ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma angka na mauas male mida hatigoran, ai pabosuron do nasida. Martua ma angka na ias tondi, ai idaon nasida do Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna, asi ni roham do na mangaramoti hami sian na salaon rasirasa nuaeng, jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, Sai buhai ma rohanami jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogum dohot pambahenonmu na balga i. Paian ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian nomor 588. Tabege ma patik ni Debata, i ma patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruburu, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. I ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian nomor 688. Tatopoti ma dosanta. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalop ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami, angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian nomor 194. Tatangihon ma hata ni Debata na gabe epistel di hita, i ma sian Panguhum 14, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 4. Hujaha ma di hita, songon on ma didok. Dung i tuat ma si Simson tu Timna, gabe diida sada boruboru di Timna sian boru ni halak Palistim. Jadi nangkok ma ibana muse asa dipaboa tu amana dohot tu inana, ninna do: Adong do huida sada boruboru di Timna sian boru ni halak Palistim. On pe, sai buat hamu ma i ibana bahen jolmangku. Alai ninna amana dohot inana ma tu ibana: Ndang adong huroha di tongatonga ni boru ni hahaanggim, manang di tongatonga ni sandok haumta bahen jolmam, umbahen tung laho mambuat boru sian halak Palistim, angka na marhulup? Jadi ninna si Simson ma tu amana: Ingkon ibana do buatonmu di ahu, ai ibana do hasoloan ni rohangku. I ma sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian nomor 255. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumuon na bernit, di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan na Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting ni hurianta. Tabege ma tingting na masa di hurianta, Minggu tanggal 26 September 2021, sadari on. Syalom. Selamat ari Minggu ma tu sude ruas na marpungu sadari on, tarlumobi ma tu ruas na baru marminggu di gareja on, hami parhalado dohot ruas pasahathon selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan, antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Dua, kepada seluruh jemaat dimohon untuk mendukung channel YouTube HKBP Pagaran Na Uli Resort Medan Milenium dengan cara menonton ulang dan mensubscribe. Tiga, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Topik Minggu. Minggu ke-17 dung Trinitatis atau hasitolusadaon ni Debata. Dua, topik Minggu, mangolu songon paripe ni Tuhan atau hidup sebagai keluarga Allah. Tiga, ucapan ulang tahun kelahiran. Pendeta, majelis, jemaat HKBP Pagaran Na Uli mengucapkan selamat ulang tahun tu sude ruas ni hurianta na marulang tahun kelahiran mulai tanggal 26 September sampai dengan 2 Oktober 2021. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, dilehon ganjang ni umur, hahipason dohot las ni roha. Nas Alkitab, Mazmur 128 ayat 5. Kiranya Tuhan memberkati engkau dari Sion, supaya engkau melihat kebahagiaan Yerusalem seumur hidupmu. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di stensilan. Empat, ucapan hari ulang tahun pernikahan. Pendeta, majelis, jemaat HKBP Pagaran Na Uli mengucapkan selamat ulang tahun tu sude ruas ni hurianta na marulang tahun pernikahan mulai tanggal 26 September sampai dengan 2 Oktober 2021. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, dilehon ganjang ni umur, hahipason dohot las ni roha. Nas Alkitab, Mazmur 107 ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya kasih-Nya setianya untuk selama-lamanya. Nama yang berulang tahun dapat kita lihat di stensilan kita. Lima, pelean na marboho tu pusat. Di ari Minggu sadari on, marpelean do hita bahen tumpak tu sikola pendeta, strip STT Pusat, tapasahat ma i di bagasan las ni roha. Onom, verifikasi tahap pertama tahun 2021, mamungka hari Senin tanggal 27 September 2021, dipatupa hurianta do verifikasi keuangan huria. Mardomu tu ulaon i, hupangido hami ma tu sude fungsionaris dohot tim verifikasi audit, asa rade mardohotisa huhut patotahon laporan keuangan sampai Juni 2021. Papituhon, LPJ panitia tahun pemberdayaan. Di ari Minggu sadari on, andorang so acara Minggu arian, patupaon ni panitia tahun pemberdayaan do LPJ kepanitiaan maringanan di konsistori HKBP Pagaran Nauli. Jala dung sidung tingting pasahaton ni panitia ma laporan pertanggungjawaban i muse tu ruas ni huria. Mauliate ma dipasahat hurianta tu saluhut parhalado ruas, lumobi ma panitia tahun pemberdayaan naung mendukung ulaon i sahat tu pesta puncak. Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Na pawaluhon, kategorial ina Jumat. Mamungka hari Jumat tanggal 1 Oktober 2021 na ro on, mulai ma dipatupa punguan koor parari Jumat laho marguru masuk pukul 16 WIB. Siala ni marhite tingting on, hupangido hami asa renta ma anggota ni punguan mardohotisa. Pasiaon, seminar HKBP regional kedua. Di ari Jumat tanggal 1 Oktober 2021, mamungka pukul 8 WIB manogot sampai dengan selesai, maringanan di aula Kedokteran Universitas HKBP Nommensen, dipatupa HKBP do seminar ama regional 2, mardomu tusi borhat do utusan ni hurianta mandohotisa, i ma na parjolo Pendeta Resort, Pendeta Haji Siregar, STh, MM. Na paduahon Advokat Moderlan Simangunsong, SH. Na patoluhon Sintua Doktorandus J. Sirait. Tatangiangkon ma ulaon i asa mardalan dohot denggan jala sehat sude peserta di na borhat sahat tu na mulak. Na pasapuluhon, mangapuli. Di ari Minggu sadari on, dung simpul parmingguon arian, dipatupa hurianta do pangapulion tu keluarga ni Nyonya B. Saragi boru Sinaga, dohot saluhut ianakhon nasida na nitadingkon ni amanta B. Saragi na hinan, di Jalan Budi Luhur, Gang Batak, Wijk 4. Na pa-11-hon, na monding. Na di ari Minggu tanggal 19 September 2021, nunga jumolo marujung ngolu ni halak amanta Joni Simanullang, Ama Penny, tutup umur 51 taon, na nihabaluhon ni inanta Elfrida boru Sitompul, sian Jalan Kapten Muslim, Gang Gotong Royong, Wijk 2. Na manadingkon sada dakdanak boru, tatangiangkon ma asa anggiat margogo jala tumibu tarapul keluarga na tinadingkonsa. Pa-12-hon, jadwal partangiangan wijk, Rabu dan Kamis, 29-30 September 2021, boi ma tabereng di stensilanta. Jadwal kategorial, boi ma tabereng tong di stensilanta. Torop ni na ro tu parmingguon Minggu tanggal 19 September 2021, ibadah sikola minggu, baoa 19 halak, parampuan 32 halak, jumlah 51 halak. Minggu pagi, baoa 73 halak, parampuan 213 halak, pungu sude 286 halak. Minggu siang, baoa 41 halak, parampuan 95 halak, pungu sude 136 halak. Minggu sore, baoa 73 halak, parampuan 116 halak, pungu sude 189 halak. torop ni na mandohoti partangiangan wijk. Di wijk 2, ama onom halak, ina 11 halak, naposo strip dakdanak dua halak, jumlah 19 halak. Di wijk 3, ama lima halak, ina opat halak, jumlah sia halak. Di wijk 4, ama onom halak, ina sahalak, naposo strip dakdanak tolu halak, jumlah 10 halak. Di wijk 7, ama tolu halak, ina lima halak, naposo strip dakdanak opat halak, jumlah 12 halak. Parhepengon ni hurianta boi ma tabereng di stensilanta. Keuangan panitia pembangunan tahap ketiga yang baru, rumah dinas pendeta resort, boi ma tabereng di stensilan. Daftar ruas na pasahathon singkap ni snack, daftar ruas na pasahathon pelean bulanan, boi ma tabereng di stensilanta. Ruas na pasahathon paket hadiah tu sikola minggu, rekapitulasi keuangan toktok ripe tahun pembiayaan, daftar pemakaian gedung sekolah minggu, boi ma tabereng di stensilan. Acara partangiangan wijk, Rabu strip Kamis 29 sahat tu 30 September, boi ma tabereng di stensilan. Songon i ma tingting di minggunta sadari on, dung pangido hami tu naung nijouhon nangkiningan asa ro tu jolo. Mauliate. Syalom. Parjolo tapuji ma Tuhanta, ala asi dohot holongna hita boi marpungu mengadakan ibadah di joro-Na na badia on. Hami atas nama panitia mandok mauliate tu amang pandita resort nami dohot keluarga, amang pendeta H.J. Siregar, pendeta fungsional nami, Pendeta T. Lumbantoruan dohot keluarga, pendeta fungsional nami, Pendeta W. Aritonang, amang inang para halado nami yang telah menjadi perpanjangan tangan huria dan panitia kepada jemaat. Na paopathon amang sekben dohot ketua dewan-dewan diakonia, koinonia, dan marturia. Keenam, tim musik yang telah membuat semarak seluruh kegiatan. Ketujuh, secara khusus kepada tim live streaming, sehingga acara-acara yang bisa sampai kepada jemaat, walaupun pada situasi COVID-19. Na paualuhon, tarlumobi ma tu seluruh jemaat HKBP Pagaran Nauli yang telah memberi dukungan baik secara moral dan material, karena tanpa dukungan jemaat amang inang semua, kegiatan tahun pemberdayaan dan parheheon sekolah minggu tidak dapat berjalan dengan baik. Mauliate ma amang inang. Terakhir kepada seluruh panitia, baik panitia inti, seksi, dan anggota, terutama guru-guru sekolah minggu, mauliate ma di sude halojaonmuna, sai Tuhanta ma na mambaen manambai silas ni rohanta. Amang, inang, haha anggi dohot ibotonami, mardalan do dohot denggan acara sude kegiatan yang telah diprogramkan panitia tahun pemberdayaan dan parheheon anak sekolah minggu dohot hurianta. Boi ma dijahon hami secara garis besar. Parjolo ma i pemilihan panitia tahun pemberdayaan di bulan Januari. Na paduahon, pembinaan dewan marturia, guru sekolah minggu, tim musik, song leader pada bulan Februari di Monaco Park, Sibiru-biru. Na patoluhon, pembinaan seluruh dewan HKBP Pagaran Nauli pada bulan Mei bertempat di gedung Sekolah Minggu HKBP Pagaran Nauli. Na paopathon, perlombaan anak sekolah minggu bulan Mei di gedung sekolah minggu dan di rumah, karena dibuat dua kegiatan secara online dan virtual dan offline. Yang kelima, pembinaan parhalado dan keluarga di Parapat pada Juni 2021. Yang keenam, malam doa, nada dan dana di gedung sekolah minggu pada Juni 2021. Pesta puncak tahun pemberdayaan di gereja HKBP pada September 2021. Jadi demikian banyak rangkaian acara kita, sampai ada tujuh kegiatan penting, dan semua berjalan dengan baik, itu semua karena kebaikan dari Tuhan. Sekarang kami bacakan laporan keuangan secara global, Amang, karena rinciannya terlampir. Hasilnya secara keseluruhan, mulai dari malam doa, nada dan dana, semuanya berjumlah 103.375.000. Dan yang sudah diserahkan kepada resort itu sebesar 50 juta untuk kegiatan-kegiatan, dan hasilnya, hasil bersih 53.375.000, dan itulah yang diserahkan panitia tahun pemberdayaan kepada huria. Jadi sekali lagi, Amang, hasilnya secara keseluruhan 103.375.000, dan telah diserahkan kepada huria untuk kegiatan-kegiatan sebesar 50 juta, dan hasil bersihnya adalah 53.375.000, dan itulah yang diserahkan panitia kepada huria pada saat ini. Nah, sebagai monumental tahun pemberdayaan dan parheon anak sekolah minggu, supaya ada yang dikenang, adong do dituhor alat musik organ untuk gereja dan sudah dipergunakan, sudah beberapa kali dipergunakan untuk ibadah anak sekolah minggu, yaitu organ merek Yamaha PZ 75. Dan itu semua adalah berkat sumbangan dari seluruh jemaat. Mauliate ma, Amang Inang, yang telah berpartisipasi sehingga tambah organ alat musik kita khusus anak sekolah minggu. Jadi akhir kata, Amang Inang, pepatah ini mungkin sudah dari zaman dulu. Tidak ada gading yang tidak retak. Demikian juga kami seluruh panitia. Mungkin ada tutur kata atau mungkin pembawaan kami atau mungkin acara yang kurang berkenan atau tidak sempurna seperti yang kita bayangkan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kiranya Tuhanlah yang memberi kesempurnaan kepada kita semua, karena manusia tidak ada yang sempurna, Tuhan yang sempurna. Jadi Amang Inang, unang marnaloja hita, alana berkesinambungan dope kegiatan-kegiatan di HKBP. Jadi besar harapan kami, kita saling mendukung, Amang Inang, karena gereja kita ini bukan milik perseorangan, bukan milik pribadi, tapi milik kita bersama. Sekali lagi kami atas nama panitia, Amang Inang, haha anggi dohot ibotonami, mauliate, mauliate, karena telah berakhir pada saat dibacakan tahun pemberdayaan dan parheon sekolah minggu. Mauliate ma, Tuhan ma na mamasu-masu hita sudena. Amin. Mauliate. Di hamu angka amanami, inanami parhalado, sude ruas ni hurianta mulai sian sikola minggu sahat tu na matua, nga tabege nangkin dijahahon mewakili panitia tahun pemberdayaan dohot parheheon sikola minggu, laporan pertanggungjawaban kegiatan dohot keuangan. Alani i mauliate ma dohononta tu Jahowa, mauliate ma tu hita saluhutna naung mendukung ulaon on, secara khusus istimewa ma tu panitia saluhutna na nipimpin ni inang Silvia boru Sihotang, dohot sude tahe unsur ketua, sekretaris nang bendahara, dohot angka seksi-seksi. Sian Jahowa ma jalo hamu angka pasupasu i, hami mewakili sude parhalado dohot jemaat, mansai las rohanami di saluhutna angka baktimuna, nga diurupi hamu resortta, apalagi di masa pandemi on sebesar 50 juta, jala adong hasilna dipasahat hamu tu hurianta 53 juta hurang lobi, jala tamba ni i sada unit keyboard PSR 975. Mansai las roha ni sikola minggu dohot guru sikola minggu mamangke i di partingkian on di lantai sada. Alani i hamu angka amang inang, saluhutna panitia sahali nai, ndang adong na tarbahen hami manghamauliatehon on tu hamu, sian Tuhan i ma jalo hamu pasupasu na marlompit ganda. Na pasti ndang mulak boti manang ndang sia-sia saluhutna angka pelayananmuna i, panghobasionmuna i, alai mangkorhon las ni roha ma i di hamu nang di angka pomparanmuna saluhutna, di angka bantuan partisipasi ni ruas. Angka sinadonganmuna dibagi hamu tu hurianta on marhite angka kegiatan i. Ditambai Tuhan ma i angka amang inang, pasupasu na marlompit ganda di hamu. Tanpa dukungan ni ruas, ndang denggan on mardalan sude kegiatan on. Alai alani sude hamu ruas dohot parhalado mendukung kegiatan on, terlaksana ma tahun pemberdayaan dohot parheheon sikola minggu dohot denggan. Alani i hujalo hami ma laporan naung pinasahatmuna i dengan catatan nangkin sahali nai, 103 juta ma hasil bersih keseluruhan. 50 juta ma i tu resort, 53, sorry, 50 juta tu resort, 53 juta lobi otik tu huria, tamba sada unit keyboard PSR 975. Alani i, laos di tingki on ma dohononnami tu hamu angka amanami, inanami ruas di huria. Ala holan sekitar 23 juta dope nangkin gugu toktok ripe na masuk, na taharaphon sekitar 40 juta. Unang ma rupani ala tabubarhon annon kepanitiaan on, gabe ndang taingot mangalunasi, tacicil ma. Alana 100.000 do nuaeng, 10.000 pe sabulan, boi do i nanget-nanget, asa unang gabe kondute manang andor sipaihut-ihuton on. Lapatanna, na burju lalap burju, na hurang burju, ba songon i ma rupani. Jadi, ba tetap do annon gabe pantauannami, catatannami ma on, otik godang annon angka partisipasi tahun pemberdayaan i, gugu toktok ripe 100.000, masuk ma i secara otomatis annon tu huria. Alani i tetap do hami dope terbuka manjalo i sahat tu ujung ni taon on. Alai unang be nian lewat taon 2021. Ujung ni taon on ma terakhir deadline-na, sude angka na marhadomuan tu gugu tahun pemberdayaan i. Jongjong ma hamu sude panitia di ingananna be, ala laos tingki on ma hamu bubarhononton. Jongjong. Tuhan Jesus ma mamasumasu hita saluhutna. Horas ma, hundul ma. Marende huria hita sian nomor 652, ayat 1 dohot udutna, huhut papungu pelean 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Amanami, inanami, naposo bulung na pinarhamaol di bagasan Jesus Kristus. Tajaha ma sian hata ni Debata jamita na diturpukkon tu hita di Minggu sadari on. I ma Pilemon 1 ayat 8 sahat tu ayat 17, songon on ma didok disi. On pe, godang do nian hiras ni rohangku di bagasan Kristus, mangaradurihon na tama tu ho. Alai ala ni holong ni roha i, tagonan ma ahu mangelekelek. Nunga songon i ahu, Paulus, naung matua, jala tarihot nuaeng ala ni Kristus Jesus. Asa huelekelek ma ho ala ni anakhonku si Onesimus, na hutubuhon di na tarihot on ahu. Na so marguna do ibana najolo di ho, alai nuaeng marguna situtu do di ho nang di ahu. Na husuru do ibana mulak tu ho, doshon rohangku do ibana huetong. Naeng do nian tioponku ibana, asa singkatmu ibana patureturehon ahu di na tarrante on ahu ala ni barita na uli i. Alai ndang olo ahu mambahen agia aha, anggo so sian pamotoanmu. Asa unang songon na so tarjua denggan basamu, naeng ma nian sian lomo ni roham. Atik i alana umbahen na sirang ibana songomba sian ho, asa gabe salelenglelengna ibana di ho. Ndada be naposom ibana, tung lobi sian naposo, songon dongan na nihaholongan lumobi di ahu. Lam beha ma di ho, mangihuthon ruhut tano on tole di bagasan Tuhan i. Asa molo dietong ho ahu donganmu, jangkon ma ibana songon ahu. Alai molo tung adong salana manang utangna di ho, tu ahu ma i rajumi. I do ianggo sahat ni turpuk i. Hamu angka dongan na nihaholongan di bagasan Kristus Jesus. Hea do ra hita mambahen sala tu dongan? Biasa do i ate. Olo do ndang sadar iba pangkataion manang pambahenan sudah melukai perasaan orang lain. Jala adong do sipata yang disengaja, alai adong do na so disengaja. Molo adong na mambahen hansit rohanta, ba mungkin ra gabe adong ma sogo ni roha. Gabe adong ma na lebih dahsyatna dope dendam. Baen na di halak Batak, sai adong istilah mardomu ni talo rara. Dia tidak akan pernah aku maafkan lagi. Ai nga lobi sahali, dua hali, tolu hali ibana mambahen hasalahan tu ahu. Hansit rohangku dibahen ibana. I ma sian sisi ni jolma na mambahen hansit rohanta. Jala sian sisi ni hita na tersakiti, ba boi sajo do rupani ala hinorhon ni pambahenan ni dongan i, gabe adong di hita rupani roha laho pamatehon. Lapatanna, manang nga songon dia pe na denggan na binahenna i, ala ni pambahenanna na tu hita, sekali dia penjahat tetap penjahat. Sekali dia adalah orang yang pernah jahat, maka kita anggap dia selamanya jahat. Hupikir, sude do hita porsea bahwa Allah tidak menginginkan itu ada dalam hidup kita. Ndang apala lomo roha ni Tuhan i molo sai adong di hita angka pingkiran manang roha manang sada keputusan penghakiman taringot tu angka na hea marsala i tu hita. Ai ternyata godang do jolma na penjahat, manang parjahat, manang pembunuh, manang dia pe goarna rupani contohna, alai mengalami pertobatan, mengalami perubahan, muba sian angka hahuranganna i. Di Alkitabta i pe godang do na taida jolma angka na bertobat. Isarana ise? Si Saulus. Parjahat na sumalin do ibana. Dia adalah orang yang sangat berdosa di hadapan Tuhan. Alai ketika dia diampuni oleh Tuhan, molo adong pe angka hahuranganna, molo didok jolma pe ibana alo ni Kristus, dung bertobat dijangkon Jesus i do ibana. Pertobatannya diterima oleh Yesus. Na patoluhon, hita na jotjot mambaen kesalahan, manang pelaku kesalahan, pelaku kejahatan kepada orang yang tersakiti. Manang na boha pe, molo adong do kesalahan na taula maradophon dongan, akan dikejar-kejar rasa bersalah do hita torus. Kita akan dikejar-kejar oleh perasaan bersalah. Amang tahe, laos tiga ma au nangkin mangantukkon anakna i, sampe pingsan imana. Hape dakdanak dope. Holan ala na dipastak do nangkin anakku, gabe hubaen ma songon i tu ibana. Manang olat ni dia ibana marlojong lari melarikan diri, asa unang pajumpang dohot korban i, yang pasti dia tidak akan pernah merasa tenang. Yang pasti dia tidak akan pernah merasa nyaman. Bayang-bayang kelakuan atau kejahatan atau apa yang dilakukannya kepada orang yang lain itu akan terus hadir dalam kehidupannya. Akan terus membayang-bayangi pikirannya atau kehidupannya. Jala sajahat-jahatna hita, molo taula saluhutna i di bagasan na so marhabiaran dohot Tuhan, manang na boha pe ndang mangkorhon las ni roha i di hita, goarna pe na jahat. Tidak akan pernah hasil dari kejahatan membuat kita semakin bahagia. Tidak akan pernah hasil kejahatan menjadikan kita lebih baik ke depannya. Tidak. Semakin kita melakukan kejahatan, maka kita senantiasa akan diminta oleh Tuhan pertanggungjawaban. Jaloon manang tungguon ni Tuhan i do tu hita pertanggungjawaban ni saluhutna angka na tabahen i maradophon angka na tersakiti i. Jala sahali nai, sampai di mana pun, sampai sejauh mana pun kita melarikan diri dari kesalahan itu, kesalahan itu sendiri akan menghajar kita dengan bayang-bayangnya. Tarsongon i ma na masa di turpuk on. Adong persoalan ni si Pilemon dohot sahalak hambana manang sahalak na digoaranna naposona, Onesimus. Si Onesimus on hamba daripada Filemon. Pangurupi, pembantu. Istilah yang lebih keras, dia adalah budak daripada Onesimus. Seperti yang saya katakan tadi, dia pernah melakukan kejahatan kepada Filemon. Karena kejahatannya dia mencoba melarikan diri. Lari ibana sian Filemon i. Hamu angka dongan, di pelarianna pajumpang ma ibana dohot Rasul Paulus. Rasul Paulus tongon di turpuk on berada dalam terali besi, berada dalam penjara, manang tarhurung, manang tarrante ibana, taida ma di ayat 13. Di ayat 13 sian turpuk on mansai tangkas do disuarahon tu hita bagaimana sebenarnya Rasul Paulus berada dalam penjara, tarrante ala ni barita na uli, ala ni hatigoran, ala ni kebenaran. Alai, apakah lantas Rasul Paulus berhenti memberitakan firman Tuhan? Nata pe ibana tarrante, nata pe ibana di penjara? Tidak. Terali besi, tembok yang sangat tinggi dan kokoh, tidak menghentikan dia memberitakan firman Tuhan. Dia senantiasa mengabarkan firman Tuhan kepada orang-orang yang bersama dia di penjara yang disebut dengan narapidana. Marhata ni Debata do ibana manongtong. Sahali nai, firman Tuhan selalu dia sampaikan. Bisa saja Onesimus yang adalah budak itu, yang melakukan kejahatan kepada Filemon, bertemu dengan Rasul Paulus di saat Rasul Paulus itu juga di penjara. Lapatanna dalam satu tempat nasida. Marparbue hata ni Debata na pinasahat ni Rasul Paulus tu si Onesimus. Akhirnya dia bertekad berubah. Seperti Rasul Paulus yang bertobat itu, demikianlah Onesimus menerima Yesus, bertobat, berjanji, berkomitmen untuk tidak melakukan kejahatan-kejahatan lagi. Di lain pihak, Filemon, bahasa aslina, bahasa Yunani, filia. Filia marlapatan kasih. Orang yang penuh kasih. I ma Filemon. Dia adalah orang yang luar biasa. Dia adalah orang yang benar-benar telah mengalami perubahan atau pertobatan. Dan dia menjadi saluran berkat Tuhan. Ala tangkas do diboto Rasul Paulus parholong roha si Filemon. Ala tangkas do ditanda apostel Paulus partondion manang parrohaon ni si Filemon. Di turpuk on marhite suratna, dipasahat ma pangidoanna tu si Filemon, na marhadomuan tu si Onesimus i. Sahali nai, Onesimus adalah budak daripada Filemon, yang pernah berbuat jahat, yang pernah menyakiti Filemon. Karena kejahatan yang dilakukannya, dia lari. Dia melarikan diri sejauh-jauhnya. Alai dung tartangkup ibana dalam konsep pertobatan, terpanggil roha ni si Paulus paulihon hubungan ni si Onesimus songon budak maradophon si Filemon. Songon na hudokkon nangkin, Filemon berasal dari kata filia, kasih setia. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, terbeban apostel Paulus laho padamehon nasida. I ma na taida di turpukta on. Aha ma idokkon si Paulus maradophon si Filemon di turpuk on manang di suratna i? Huelehelek ma ho ala ni anakkonku si Onesimus, na hutubuhon di na tarihot ahu. Na so marguna do ibana najolo di ho, alai nuaeng marguna situtu do di ho nang di ahu. I ma salah satu. Huelehelek. Hata huelehelek disi tidak identik dengan kekerasan. Molo didok disi huelehelek, berarti mangidohon. Ditoru do tangan mangido. Posisi mangido, bermohon. I do na taida sian hata huelehelek. Na tape luar biasa do apostel Paulus di angka pangkobasion, ndang hea ibana memposisikan diri sebagai tuan atau sebagai orang yang paling hebat dari antara orang yang hebat yang bersama-sama dengan dia mengabarkan firman Tuhan. Daong. Ndang hea ibana mandikte manang ise pe. Sai lambok do hatana songon na siniraan. Mangelekelek do ibana. Ala nga tangkas dirajumi apostel Paulus pertobatan ni si Onesimus i sian nasa roha, sian nasa pingkiran. 100%, maka ada sukacita bagi Rasul Paulus, dan itu yang disampaikannya kepada Filemon, kepada filia, kasih setia nangkin, cinta kasih nangkin. Mangelekhon tu si Filemon, asa rade si Filemon memaafkan si Onesimus. Asa rade ibana mambolongkon rasa sakit hati jika Onesimus pernah menyakiti hatinya. Bahkan molo taida di ayat 12 i, hamu angka dongan, na husuru do ibana mulak tu ho, doshon rohangku do ibana huetong. Na husuru do ibana mulak tu ho, doshon rohangku do ibana huetong. Disi taida keintiman, hubungan parhahamaranggion, hubungan kekeluargaan ni Apostel Paulus dengan Onesimus yang dulunya adalah budak yang tidak berharga apa-apa, karena dia berada di kasta terendah. Namun bagi hambanya Rasul Paulus, kasta-kasta, status ekonomi itu tidak menjadi penghalang untuk dia mampu mengasihi, bahkan menerima Onesimus dengan kasih Tuhan. Ndang hea dipersoalhon si Rasul Paulus statuta hajolmaon ni si Onesimus. Walaupun dia adalah orang yang sangat rendah di mata bumi, di mata dunia, atau di mata masyarakat, namun bagi Rasul Paulus, dia begitu berharga. Mansai arga situtu do si Onesimus di pertobatanna i. Alani salinai, nunga dietong, dirajumi ibana doshon ibana sandiri. Nunga dirajumi ibana songon bahagian ni dirina na terpenting, songon na taida di ayat 12. Alai di ayat 14 taida ma etikat hajolmaon, sopan santun ni apostel i maradophon si Filemon. Nata pe ibana mungkin nunga parjolo menjadi rasul yang termasyhur, alai ndang hea i gabe dipertopengkan ibana manang dianggarhon ibana. Taida di ayat 14 i. Alai ndang olo ahu mambaen agia aha anggo so siap pamotoanmu, ninna apostel Paulus. Hamu angka dongan, ndang olo ahu mambaen agia aha molo so siap pamotoanmu, i ma sopan santun i. Luar biasa parrohaon, luar biasa kesopanan, luar biasa parngoluon ni apostel i maradophon sesamana pelayanan. Sesama biskota tidak saling mendahului. Sesama hamba Tuhan tidak hidup dalam saling mendahului. Alai saling berlomba berbuat yang terbaik. Masipajolo-joloan mambaen angka na denggan. I ma na taida di ayat 14 i. Walau dia bisa mendikte Filemon, walau dia bisa memaksa Filemon, namun hal itu tidak kita lihat dalam kehidupan Rasul Paulus. Sai manongtong do ibana mangelehelek, sai manongtong do ibana manganju, sai manongtong do ibana patutoru diri, bahkan serep marroha. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, masuk ma tu intina di persoalan, di kesalahan ni si Onesimus maradophon si Filemon di ayat 15. Atik alana umbahen na sirang ibana sangomba sian ho. Atik i alana umbahen na sirang ibana sangomba sian ho, asa gabe salelengna ibana di ho. Diboto apostel Paulus i aha na binahen ni si Onesimus. Tontu sahali diboto i ala na adong do keterbukaan, ala na adong do kejujuran. Dirajumi apostel Paulus kesalahan daripada Onesimus itu juga wajar saja menjadikan Filemon merasa sakit hati dengan apa yang dilakukan oleh hambanya Onesimus. Justru ala na diboto ma songon i, wajar dia kecewa, wajar dia marah. Maka dia berkata, umbahen ni pangalahona i do ra sangombas hamu tarsirang. Ndada be naposom ibana, tung lobi sian naposo. Naposom disi budak ni si Pilemon, orang yang sangat rendah, orang yang tidak berharga. Alai nunga be adong perubahan i, statuta naposom merubah menjadi naposo, hamba dari atau budak dari seseorang menjadi hamba Tuhan. I do ra menurut au na boi taida di ayat 16 i. Nunga be dalam arti berada dalam posisi pertobatan si Onesimus, songon na binaritahonna di ayat 16 i. Mangihuthon ruhut tano on, tole di bagasan Tuhan i ninna. Di bagasan Tuhan i nunga be berubah. Nunga be adong komitmen na imbaru. Nunga adong patik na imbaru. Pertobatan itu adalah segala-galanya. Molo tung godang pe angka hasalaan ni si Onesimus, alai ala nunga olo ibana mambahen patik na imbaru, pertobatan di dalam Tuhan. Statuta hajolmaon i, orang yang tidak berharga di mata dunia, sekalipun dia adalah orang yang termiskin, orang yang terjahat sekalipun, ketika dia telah mengalami pertobatan, maka dia akan diangkat oleh Tuhan begitu tinggi dan terhormat, minimal hanya di hadapan Tuhan kita. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Pada akhirna annon adong happy ending na taida disi. Memang masijangkonan do si Pilemon dohot si Onesimus. Masijangkonan, masimaapan nasida. Gabe terjadi ma angka hal-hal na paling luar biasa di jolo ni barita ni Tuhanta na tajaha di turpuk on. Ada gerakan perubahan, ada hal-hal yang luar biasa, dampak dari perdamaian itu yang sesungguhnya, baik dalam kehidupan pribadi, keluarga, apalagi dalam hal pelayanan. Ketika ada pertobatan, ketika ada perdamaian, maka berlipat kali berkat akan dilimpahkan oleh Tuhan. Songon na hudok nangkin, cinta kasih, Filemon, filia. Cinta kasih Tuhan itu menjadikan kita mampu merendahkan diri serendah-rendahnya, membuka pintu maaf, sebagaimana Yesus yang adalah pemaaf. Dia yang mengampuni dosa dari orang-orang yang begitu jahat, orang-orang yang begitu tega, orang-orang yang senantiasa menyakiti Tuhan. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, aha ma na boi putihonta sian turpuk on? Nga hupasahat nangkin hatoranganna, walaupun itu sangat singkat mungkin. Martimbangkon angka na hea tajaha na tabege, alai aha ma na boi putihanta? Na parjolo sahali, hamu angka dongan, jangan paksakan kehendakmu yang jahat kepada Tuhan, tapi hiduplah hanya oleh belas kasihan Tuhan. I ma na parjolo. Taida ma tangkas di epistelta i di Hakim-hakim. Bagaimana seorang hakim yang bernama Simson memaksakan kehendaknya yang salah sebenarnya di hadapan Tuhan untuk dia terima. Dei do tahe na taida di Hakim-hakim i, di Panguhum 14 ayat 1 sahat tu ayat 4 i, adong do patik ni Debata, adong do angka hukum, tradisi manang angka kebiasaan na masa di masa ni si Simson i. Alai holan dibereng ibana parompuan halak Palistim, pintor cinlok ibana, pintor lomo rohana, pintor cinta ibana. Lupa ibana di angka ajaran-ajaran, di angka norma, di angka hal-hal naung dipatikkon tu ibana. Lupa ibana. Holan dibereng ibana parompuan Palistim i, lomo rohana. Di sisi yang lain memang adong do positifna. Itu mau menyuarakan kepada kita bahwa kita itu tidak bisa tertutup. Ba unang do rupani ala halak Batak Toba hita, ndang boi anakta manang borunta marhamulian, marhasohotan tu suku yang lain. Sipaingot do tu hita i. Ndang boi fanatis berlebihan hita maradophon sukunta. Sisi yang negatif nangkin nga hupatorang. Lupa si Simson di angka ajaran-ajaran, di angka poda ni natuatua, di angka hukum na berlaku di konteks i. Sehingga dia begitu melihat boru Palistim, pintor cinta. Pintor holong rohana, jala dipangidohon tu amongna dohot inongna, tu ayah bundana, ingkon i do gabe jolmangku. Ingkon i olionku ninna rupani, hata ingkon. Itu adalah sesuatu yang salah. Alai di sisi yang lain, sahali nai hamu angka dongan, molo tajaha buku Panguhum i, paingothon tu hita bahwa kita harus inklusif, terbuka kepada siapa saja. Walaupun dia adalah suku yang berbeda dengan suku kita, apa salahnya kita mengasihi mereka? Sebab suku-suku yang lain itu juga adalah ciptaan Tuhan yang berharga. Ndang holan halak Batak suku na hinaholongan ni Tuhanta, dohot do angka suku-suku yang lain. Umbahen na hudok nangkin, jangan paksakan sesuatu yang salah. Ba memang salah do. Ai molo tajaha di kitab Panguhum bindu 16, ayat 1 dohot ayat 4, molo ndang sala mangingot au. Di buku i taida tangkas, ndang holan boruboru halak Pilistim na taida di Pangungkapon 14 ayat 1 i na diparjolma, na nidongani ni si Simson. Walaupun dia adalah hamba Tuhan, walaupun dia adalah hakim. Alai dohot do angka, santabi, di pasal 16 ayat 1 i, boruboru sibabi jalang ninna. Iboto hita do boruboru sibabi jalang, WTS, wanita tuna susila. Ndang holan i, di ayat 4 di pasal 16 i, disi pajumpang si Simson dohot si Delila. Delaila. Holong rohana maradophon i muse. Na lebih jahatna, na lebih hebatna, ndang holan holong rohana tu si Delila. Rela do ibana demi cinta nangkin paboahon, patorangkon kelemahanna na sian Tuhan i. Ai obukna do kan kekuatanna. Dipatorang-torang ma tu si Delila. Ba dung i, ba dipahabis si Delila ma rupani marhite angka alat cukur ra sude angka obuk yang adalah kekuatannya. Kelemahan itu dia berikan kepada Delila. Padahal Simson lupa bahwa Delila itu telah dipakai oleh musuh-musuhnya untuk menjatuhkan dia. Dia yang adalah seorang hakim yang sangat kuat, bayangkan, berhasil do ibana merobek-robek binatang buas ate. Dia mengalahkan binatang buas. Karena apa? Kekuatan yang dimilikinya. Ndang sembarangan ra jolma boi pamatehon binatang buas. Alai Simson dalam konteks firman Tuhan di Hakim-hakim berhasil mengalahkan binatang buas yang sekalipun. Ndang holan i, taida ma di tingki naung dicongkel simalolongna, tembok itu bisa dia runtuhkan. Karena apa? Kuasa, kekuatan yang daripada Tuhan. Ndang holan i, ribuan jolma ditaklukkan dia karena kehebatannya, karena kekuatannya. Alai hamu angka dongan, dipaksahon ibana sude aha na sala na di pingkiranna i, na di rohana i, maradophon Tuhan i. Ba terjadi ma da. Pada akhirnya annon si Simson mate tertimbun oleh reruntuhan bangunan yang menindih dia, yang menindih dia. Aha na naeng dohonon disi hamu angka dongan? Molo tapaksahon do lomonta ingkon i bahenon ni Tuhan, belum tentu itu menjadi sukacita bagi kita. Makanya ada perkataan, biarlah kehendak Tuhan yang terjadi, bukan kehendak kita. Ketika kehendak Tuhan yang terjadi atas kita, maka kita pasti akan bersukacita. Alai kehendakmu yang kau paksakan kepada Tuhan, belum tentu itu menjadikanmu bersukacita. Mana yang kita pilih, Bapak Ibu? Apakah kehendak Tuhan yang menjadikan kita bersukacita, atau kehendak kita yang mungkin saja tidak cocok menurut cara pandang Allah? Tentunya cara pandang Tuhan ma kita pake. Lomo ni roha ni Tuhan ma na ingkon saut di ngolunta. Amin. Ndang lomonta, ndang sangkapta. Alani biarkan Allah yang memproses kehidupanmu. Biarkanlah kehendak Allah yang baik itu engkau lakukan dalam kehidupanmu sepanjang hidup. Lomo ni roha ni Tuhanta, molo taulahon i, mangkorhon las ni roha do i ate angka amang inang. I do tahe angka amang inang. I do tahe angka amang inang. Molo taula angka na denggan i mangkorhon las ni roha do di hita i. Alai molo taula angka na so lomo tu roha ni Tuhanta i, ndang mangkorhon las ni roha i tu hita. Tuhan menginginkan daku bersinar bagi-Nya. Kan-Nya bersinar, bersinar. Itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar. Aku bersinar terus. Hal-hal yang baik bersinar, bersinar, bersinar. Molo angka na sian Debata i taulahon, maradophon dirinta sandiri, maradophon keluarganta, pasti itu akan membawa sukacita. Amin. Sukacita yang dari Tuhan akan menghantarkanmu ke dalam kebahagiaan yang selama-lamanya, yang kekal selama-lamanya. Hamu angka dongan na hinaholongan, aha ma na paduahon na boi taputihi sian hatorangan ni jamita na hupatorang nangkin? Berdamai. Buka pintu maaf kepada siapa pun yang pernah melakukan kesalahan. Itu yang diminta firman Tuhan. Las so hea do boi dendam itu menjadikan kita sukacita. Alai molo mardame hita, masijalangan hita, memaafhon hita, luar biasa do i pangkontak ni, tenang, nyaman. Mardame ma masijalangan ma tatuju ma solhot tu Debata. Masijalangan di masa Covid on, masihormatan. Memaafkan itu sungguh lebih berharga daripada dimaafkan. Mengampuni itu sungguh adalah persembahan yang sangat berharga di mata Tuhan. Lihatlah Filemon yang tersakiti itu, dia mampu mengampuni Onesimus. Dia mampu memaafkan kesalahan daripada Onesimus karena Tuhan. Kalau kita mampu mengampuni, maka berkat akan berlimpah, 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 berlimpah. Ampunilah kesalahan kami, seperti kami telah mengampuni kesalahan orang yang pernah. Kan ninna do di tangiang Ale Amanami i? Perdamaian itu lebih berharga daripada harta. Perdamaian itu lebih berharga daripada harta. Jelas itu. Bereng ma angka jolma na marbada, na marsoal, na marpengadilan ala ni arta. Dison suda, disan suda. Holan tu halak an ma hepeng i, tinggal ma haluang. Tinggal ma di hita holan na hansit na i. Apa gunanya berpengadilan holan ala ni i, ba tole ma, masimaapan ma i. Ba molo tung songon i pe rupani pambagian ni angka arta na sian amongta i, molo songon i pe parbagianan ni hita di angka na marhahamaranggi, las ma rohanta disi. Jangan tertutup mata rohanimu hanya karena harta. Uang bisa dicari, tapi perdamaian itu adalah jauh lebih berharga daripada uang. Bereng ma susana hita uju garejanta marsoali. Bereng ma susana kehidupan ni hurianta di tingki masing-masing orang mengklaim mereka yang benar, susah, menderita hita. Ndang taboto olat ni dia hian marujung parungkilon ni huria i di hasusaan i. Alai mauliate, ala olo dope huria i dipature Tuhan i, selamat ma HKBP. Denggan ma HKBP, lam tarpasupasu HKBP sahat tu tingki on. Luar biasa, apa yang tidak tuntas di periode-periode yang lalu. Tabereng ma soal dana pensiun, hampir tuntas. Itulah cara Tuhan memberikan sesuatu yang sangat berharga buat HKBP di masa ni kepemimpinan ni pimpinanta nuaeng. Ai anggo di pingkiran ni hajolmaon, sai ra na so tolap be HKBP mambayar 100 sekian miliar. Alai ternyata hamu angka dongan, kalau Tuhan sudah bekerja buat HKBP-nya, kalau pemimpin sudah bertekad melakukan yang terbaik seperti yang dilakukan pemimpin kita, hampir tuntas. Anggo ndang salah mangingot au, sudah hampir 90 miliar yang terkumpul. Berarti hanya sekian miliar lagi yang akan dikumpulkan. Bahkan rencana daripada pimpinan kita, mulai tahun 2022 ada sentralisasi penggajian HKBP. Ini sesuatu yang luar biasa. Molo mardame huria i, songon i ma dengganna, songon i ma ulina. Aha pe na borat i boi selesai. Molo di huria taida hadengganon ni pardamean i, apalagi ma di keluarga. Molo mardenggan na marhahamaranggi, denggan na marhulaboru, selesai sude. Molo tung adong pe angka na hurang lobi i, songon si Onesimus. Ketika dia datang meminta ampun sama Tuhan, apakah Tuhan berkata, "Tertutup pintu maaf samamu"? Tidak. Seberat apapun, sejahat apapun Onesimus dalam kelakuannya kepada Pilemon, pintu maaf itu, pengampunan itu diberikan oleh Tuhan kepada Onesimus. Siapa kita rupanya? Lebih hebat kita dari Tuhan itu sehingga kita tidak mau mengampuni orang lain. Biasana di jolma di portibi on, molo nunga parjahat, melakukan kejahatan sahalak jolma, i nama i parjahat nama na manongtong i. Saleleng-lelengna, sahat tu na mate, ingotonna ma i. Tidak demikian kata Tuhan. Molo pe hea jolma melakukan kesalahan, kalau dia sudah meminta maaf, kalau dia sudah mau bertobat, maka dia harus diterima dengan tulus ikhlas. Kita harus mampu mengampuni, memaafkan dia. Karena ketika engkau bersedia mengampuni dia dari kesalahan yang luar biasa itu, maka Tuhan yang dipermuliakan, Tuhan yang ditinggikan. Sahali nai berdamai, masijalangan. Molo tung adong angka jolma na so mardame dope tu hamu angka amang inang di partingkian on, mardame, masijalangan, masimaafan. Karena apa? Berkatmu mungkin saja terhalang karena engkau tidak mampu mengampuni orang lain. Kalau engkau mengampuni, saya kira berkatmu terus bertambah. Harus so mampu hita mengampuni, nga songon i basabasa ni Tuhan boi tajalo. Dilehon mata ni ari, dilehon udan, dilehon las ni ari, sude tahe. Angka na ringkot di hita di hajolmaonta i dilehon. Apalagi ketika engkau mampu mengampuni, memaafkan kesalahan dari orang-orang yang pernah menyakiti hatimu, Bapak Ibu. Adong do lagu na marhadomuan tusi. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengampuni kita semua. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Tadeo selai. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengampuni kepadaku. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Itu adalah persembahan yang sangat berharga di mata Tuhan. Ndang adong hita na singkop, angka amang. Ndang adong hita na sempurna. Saluhutna do hita marhahurangan. Holan Tuhanta do na singkop, Tuhanta do na sempurna. Anggo ahu do, anggo hamu do, tidak pernah luput dari kesalahan. Ketika orang lain engkau maafkan, Tuhan yang dipermuliakan, berkatmu bertambah. Ketika engkau sulit memaafkan, mengampuni, ketika engkau tidak dalam arti bersedia membuka hatimu, merasakan, menerima, mengampuni kesalahan-kesalahan yang pernah dilakukan oleh mereka kepadamu, maka demikianlah sempitnya pikiranmu, bahkan berkatmu, berkatmu, berkatmu tertutup. Boha ma hita naeng bangkit, ai hita sandiri do na mambaen hita dijajah oleh amarah, dijajah oleh kebencian, dijajah oleh dendam itu. Yang terakhir, Bapak Ibu, apa yang mau kita lihat dari firman Tuhan ini dalam rekoleksi kita, dalam aplikasinya dalam kehidupan sehari-hari? Tabereng ma bagaimana Rasul Paulus terbeban dengan persoalan dari orang-orang yang dikasihinya. Ndang hadir ibana mardame hamu da, ndang olo ibana memaksakan, dielek, dianju, dipangido, ditoru do tangan mangido. Jadi molo adong tabereng tetangganta contohna na marsanding, molo adong tetangganta na bermusuhan, na marbadai, ingkon hadir do ho sibuan dame. Martua ma angka sibuan dame. Berbahagialah orang yang membawa damai, kata firman Tuhan. Orang yang paling berbahagia adalah ketika kita hadir sebagai alat atau juru damai dalam persoalan-persoalan yang terjadi. Jangan tambahi persoalan itu. Jangan makin runyam persoalan itu dengan kehadiranmu di sana. Alai persoalan yang besar diperkecil, yang kecil dihapuskan. Itulah orang-orang yang mengikut Yesus. Itulah orang-orang yang disebut keluarga Allah. Keluarga Allah seperti permintaan topik minggu kita hari ini. Dia mambuat dame. Tu dia pe ibana laho mambuat dame, padamehon, padengganhon, paulihon, paturehon. Molo nunga taulahon i angka amang inang sahali nai, martamba ma las ni roha ni Tuhanta. Molo nunga las roha ni Tuhanta, tingkap-tingkap pintu sorgawi terbuka, berkatnya tercurah, tercurah dan tercurah. Alani i hamu angka dongan sahali nai, na tolu pokok nangkin na hubaen nangkin songon aplikasi ni hatorangan ni jamita i, ingkon do boanonta mulak tu jabu on, tu jabunta be. Ingkon mardame hita, mardenggan hita, masijangkonan hita di angka na humurang i. Martua ma sibuan dame. Berbahagialah mereka yang adalah anak-anak Allah, kalau mereka bersedia dipakai oleh Tuhan paulihon, padengganhon, padamehon angka na patut sipaulion. Tuhanta mamasumasu hita. Amen. Ale Jahowa Tuhannami, mauliate ma di asi ni roham, nunga marsaor hami dohot hatam Tuhan. Na pasunggulhon tu hami songon dia ma hami songon keluarga Allah, songon bahagian ni na hinaholongan ni roham Tuhan. Ingkon mardenggan, masijangkonan, memaafkan, mengampuni. Ketika kami mampu melakukan itu Tuhan, maka kami akan mendapatkan berkat yang berlipat kali ganda dari Tuhan. Karena sesungguhnya ketika kami mengampuni, Tuhan yang dipermuliakan. Marsangap Ho Tuhan di ginjang ni saluhut hasangapon na adong di portibi on. Amang na basa, pauli ma hami, padenggan ma hami, padame ma hami. Molo tung adong angka na hurang lobi di angka hami na martetangga, di angka hami na sa-STM, di angka hami na sainganan salingkungan, di angka hami sahuria, lumobi ma Tuhan di angka rumah tangga nami be. Padame, patiur pingkiran nami, masijangkonan, mardame hami Tuhan, ndang adong lapatanna. Sai marsoali hami holan ni angka ala na so patut siparsoalhononton. Ai anggo arta do Tuhan, na boi sarion do i. Anggo hamoraon nga marturpuk be Tuhan. Ndang lam mamora hami molo huula hami hajahaton maradophon angka dongannami jolma. Amang na basa, hutangiangkon hami ma saluhutna angka ruas di huriam na marminggu di bagasna be dohot di gareja on Tuhan. Mamasumasu ma Ho di saluhutna angka ruasmu, manang nga di dia pe di tingki on nasida. Mangalomhit tangan manjou goarmu, marende mamuji pasangaphon Ho. Bege angka hoihoi nasida. Bege angka pangidoan ni angka ruasmi Tuhan. Oloi, asa marlas ni roha angka ruasmi. Alai lomo ni roham ma na saut, unang lomo ni rohanami Tuhan. Di angka ruas ni huriam na marsahit, sai Ho ma na manurdukkon tanganmu na gok huasa i mambumbut angka sahitna. Lehon ma hamamalum ni sahit di angka na marsahit i. Jala hujou hami goarmu Tuhan khusus tu keluarga na berduka na kecelakaan amanami Ama Feni Jonni Simanullang di pardalanan mulak sian Sidikalang tu Medan on. Tompuna masa i Tuhan. Ingkon marsirang ibana dohot na hinaholonganna, Inang Elfrida boru Sitompul, dohot sada ianakhon na saksak mardum i Tuhan. Asi roham. Nga isuanhon be di Sidikalang. Marsak roha ni keluarga inanami. Apuli ma inanami Tuhan dohot ianakhonna, asa tarjalona na masa i. Jala hupasahat hami ma inanami dohot ngolu ni ianakhonna i na metmet i holan tu Ho Tuhan. Sai tangan-tangani ngoluna. Sai pasu-pasu ibana di sude angka masa-masa habot ni roha dohot di angka ari-ari na naeng ro. Tarapul ma roha nasida Tuhan. Naeng patupaon ni huriam seminar ama regional 2 di Wisma manang di Aula Kedokteran Universitas HKBP Nommensen. Di tanggal 1 Oktober on mardalan ma i dohot denggan Tuhan. Ro Ompu Ephorus HKBP dohot kepala departemen dohot panitia na sian pusat dohot angka narasumber na naeng mangalehon pencerahan tu angka ama di sandok HKBP, khususna di regional 2 on. Padao angka parmaraan sian peserta. Sehat borhat, sehat mulak. Mardalan acara i dohot denggan Tuhan. Ndang lupa hami manangiangkon verifikasi tahap pertama ni huriam. Naung dijadwalhon, mardalan ma i dohot denggan Tuhan. Ajari, parbisuhi angka tim laho melakukan pamaresoon. Asa denggan administrasi ni huriam i Tuhan. Songon i ma nang panitia tahun pemberdayaan dohot parheheon sikola minggu. Naung mangkalojahon ulaon kepanitiaan i. Nga dipatupa nasida laporan pertanggungjawaban. Taruli hami di las ni roha. Marhite kepanitiaan i tarurupi resort 50 juta. Jala adong pangkeon ni huria 53 juta. Pasu-pasu na sian Ho do i lumobi di masa pandemi on Tuhan. Ai sipata was-was do hami sian hajolmaonnami, sian hadirionnami laho mangulahon angka program ni huria i. Ala ni angka na masa PPKM on, ala na masa pandemi on na berkepanjangan Tuhan. Alai huida hami ma holongmu maradophon huriam HKBP on. HKBP Pagaran na Uli on marhite kepanitiaan i. Nga las rohanami angka naposom. Sai anggiat ma boi pangkeon ni resort dohot huriami tu angka hapiahanna di angka ulaon na denggan i. Amang na basa, di angka ruas ni huriam na mangalean pelean bulananna, pelean mingguna di jabu-jabu, manang angka dia pe rumang ni angka persembahan ni ruasmi, hamauliateon na pinasahatna. Lumobi keluarga Nyonya Nababan boru Pasaribu, Ompu Listra, wek 7. Ala dilehon Tuhan pahompu di nasida. Jalo ma Tuhan hamauliateon na pinasahatna i tu Ho. Imbur-imbur magodang ma pahompuna, sehat ma boruna, ianakhonna tahe. Asa anggiat las roha ni nasida tu joloan ni ari on manjalo angka las ni roha na sian Ho i. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami. Secara khusus ma Tuhan, di naposom, angka parhaladom, baen ma hami sehat, padao angka sahit sian hami. Sipata adong do roha biar di hami manghobasi. Alai ala naposom do hami, hutaluhon hami ma angka biar ni roha i. Jala pos do rohanami. Molo Ho na mamasumasu angka naposom, sehat so haribu-ribuan do hami. Sonang so haribu-ribuan do hami baenonMu Tuhan. Sesa dosa pangalaosionnami, asa tama hami habaoran ni pasupasuM. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami di adopan. Amen. Tapasahat ma peleanta na ummuli tu Tuhan. Marende ma hita sian nomor 656, ayat 1 dohot udutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Amanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Salom.